Mate-isin ho naran Ronaldinho Teixeira, ho idade 32, kazadu, husik hela oan na'in-rua. Membru Unidade Polísia Marítima hetan Ronaldinho nia isin mate iha tuku 7:30 dadeer, oras Timor-Leste, ho ró lansa UPM nian. Mate-isin ne'e hetan no lori sai mai iha rai-maran ne'ebé dada de'it ho tali, tanba kondisaun mate-isin bubu ne'ebé labele tula ba iha ró lansa UPM nian. Unidade Polísia Marítima ne'ebé kompostu husi membru na'in-lima, lori sai mate-isin ne'ebé dada ho tali, lori mai iha rai-maran. Mate-isin ne'e hetan iha tasik laran, ne'ebé ho distánsia husi rai-maran ba to'o tasik laran, millas 500. Prosesu lori mate-isin husi tasik laran mai rai-maran kuaze oras ida resin, tanba ho korrente tasi ne'ebé boot, halo membru UPM tenke tuir ondas tasi nian. Angelino das Neves lori família nia naran agradese ba esforsu tomak ne'ebé apoiu husi UPM, ne'ebé durante semana ida nia laran konsege hetan sira-nia família nia isin mate. Obrigadu barak ba Estadu, nune'e mós ba Polísia Marítima, lori família boot ida-ne'e, ha'u fó obrigadu tebes. Tanba susar ne'e la'ós mai ha'u mesak, maibé ba ita timoroan hotu. Nune'e mós ba keta loron seluk, maluk sira iha loron boot ida hanesan ne'e, to'o loron ida hanesan ne'e labele la'o arbiru. Tan ne'e, husi Estadu, lima-na'in ne'ebé maka Polísia Marítima mai, la'o duni konsege hetan ha'u-nia oan no família rasik. Nune'e mós xefe suku Foho Ailiku hatete, hanesan líder komunitária, nia tun direta koordena hodi kontaktu ba bombeirus ho PNTL, hodi buka tuir vítima sira ne'ebé mak mout iha tasi laran. Hanesan autoridade komunitária, dezde inísiu kedan, iha oras akontesimentu, ha'u simu informasaun hosi komunidade mais ou menus 12 horas, i ha'u komunika kedan ba iha ita-nia bombeirus Same, no mós bombeirus Ainaro. Liuliu Unidade Polísia Marítima, hanesan parte tékniku ninian, kooperasaun la'o di'ak tebes. Nune'e mós Komandante Unidade Polísia Marítima, Superintendente Basílio de Jesus hatete, liuhusi meius oioin, UPM ho kbiit ne'ebé iha, halo tuir orden Komandu PNTL hodi buka tuir vítima sira. Kuaze tama ona semana ida, ita buka meius oioin, ho kapasidade ne'ebé maka Unidade Marítima iha, ho kbiit ne'ebé Unidade Marítima iha, ita iha meius de apoiu primeiru de kursus ne'ebé ita iha. Segundu, ita mós hetan apoiu, o Marítima lori lansa ida mai husi Dili. Terseiru, ita mós ekipamentu diving ba pesoál sira-ne'e. Konke meius sira ita uza hotu, ita aproveita meius sira-ne'e hotu, mós ita konsege hetan tan na'in ida ho kondisaun sira ne'ebé maka bele dehan katak ita-nia ulun no ita-nia liman sorin la iha tiha hotu ona, mas ita konsege foti, horiseik entrega ona ba família mate hodi halo atende mate-isin. Família hamutuk ho bombeirus foti mate-isin hodi tula ba iha karru funeráriu no transporta kedas mate-isin ba nia moris-fatin, suku Foho Ailiku, postu administrativu Hatu Udu, munisípiu Ainaro. Clementino Maia, GMN.